Oo. Sige, duha, oo. Okay. So, yana, Sir Mario, welcome ngay-an. So, study. So, nagkada kami hin kuan hin study series ha Book of Romans. So, may-ada kita, an aton series ha Book of Romans is Interpreting Book of Romans. Ano pa ba, Sir Manix? Lumakat na ito, ano? Muli na. Oo, lumakat. Una ko nag-CR la hiya. So, amo to nga kuan, may-ada kita series, Interpreting Book of Romans. So, ini nga aton series ha interpretation regarding han Book of Romans, an iya ini level is diri masteral level, diri liwat hiya doctoral level. Pero diri liwat hiya basic kaduro. Kuan naton. So, adi kita yana ha Book of Romans, and then ini nga group, last namon nga verse nga discuss, pagtitikang pa la namon, verse 1 to verse 2. Duha la ka verse, oo. So, an Holy Week, waray kita magkuan han class, kay tungod man gud amo to nga bangin damo it diri mag-attend, kay Holy Week man gud may mga bangin, may mga schedule na an mga karadtuan nga bakasyon, pasyadahan. Verse 1 to ano? Verse 1 to, Servant, ano, Paul, a servant of Christ Jesus. Amo it iya, sir. So, yana, before kita mangadto han aton agenda yana, an aton topic, magkaada na kita hin refresh han aton gin-discuss han last naton nga topic, han Romans chapter 1, verse 1 to 2. Okay. So, refreshment naton. So, hin-o it kuan, gusto mag-share han iya nabaroan last week regarding han Book of Romans? Last week, diri last week. Han aton last meeting. Last meeting. Oo. So, nabaroan naton na an writer han Book of Romans is hi Paul. Paul. Yeah. Paul Pulong. Diri kini, harayo, sobra, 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 sobra ka harayo. Diri nga i-compare. So, Paul is a Gentile name. Iya ini Gentile name. Nasiring ko nga Gentile name kay other theologian, Romans name niya. Kay because usa hiya nga citizen it Roman. May-ada la to usa nga kuan nga Bible teacher like an John MacArthur, Greek name kuno niya. So, I don't, oh, Greek. So, Roman ngan Greek, diri man hira parehas it ira nationality. Pero an usa la ira ginkaparehosan, parehas hira Gentile. So, that's why ginkuan ko na la, para diri kita magkaada hin confusion, Gentile name niya is Paul. So, an iya Hebrew name is Saul. Amo ito niya Hebrew name. Kay, oh, usa man hiya nga Hebrew. Di ba? Usa hiya nga kuan, Philippine nga kuan, doulos ito, doulos. Yeah. An iya occupation, when become Christ, di ba, nasiring nga dito, servant. An Greek word kasi an servant is doulos. Which is amo ito, inspired na akon name han akon Facebook na Doulos Paul. Oo. So, pwede gihap niya tawagon it iyo kalugaringon nga doulos. Kay meaning man it, Greek word man it doulos. Di ba? Oh, servant, slave. Amo it iya. So, yana, refresh la ini ha. Para la kuan, labi na kan Sir Mario. Saul, an iya occupation, an Saul hiya is usa hiya nga Pharisee. Di ba? Usa hiya nga Pharisee. So, diri gud hiya basta-basta. Occupation niya. Tungod nga Pariseo hiya. Oo. So, usa ini nga group, religious group han Israel na makuti hira pagsunod han Mosaic Law, Old Testament. Amo it iya. So, Pharisee han time ni Christ, dinhi ha babaw han tuna, amo ini mga persecutor. Na which is, amo gihapon hi Persecute kan Jesus Christ. Yeah, o, usa na mga nag-persecute o mga Pharisee. Nga which is, hi Apostle Paul, Usa gihap ini nga nag-persecute han mga Christian. Christian. Oo. So, an iya first nga gin-persecute nga Christian, naka-record dida ha Bible, ha Book of Acts, hi Stephen. Hiya an nagkuan, hiya nag-approve, pumayag hiya nga mamatay hi Stephen. So, amo to, ano, naghatag ako kay Bible reading, basahan niyo an Book of Acts chapter 7 to chapter 9. Kay ada dida an life gihap ni Apostle Paul. An pagigin Saul niya, ngan tikadto na hiya ha Paul. Okay? So, persecutor hiya han mga Christian. Ngan usa niya nga gin-persecute, ay, Sir Mario. Usa niya nga gin-persecute hasta mamatay is si kuan, hi Stephen. An reason kay ano niya gin-persecute hi Stephen, kay because si Stephen, he share about Christ, the gospel. And then, nakakasad, an namamati ha iya nga mga Jew, waray natumod ha iya, gin-reject na niya message nga gin-deliver, ginpapatay pa hiya. And then, an nag-approve han pagpapatay ha iya, Apostle Paul, hi Saul. Diri pa hiya doulos. Kay Saul pa hiya. Oo, Saul pa hiya. Pero amazing, ngaran sugad iton Apostle Paul, ngaran sugad an iya background, persecutor hiya han Christians. Nasiring hiya, God still called, gintawag la gihap hiya. Naka-experience hi Apostle Paul hin forgiveness. Di ba? Ngaran usa hiya nga nagpe-persecute. So, diri man kita exactly parehas it background ni Saul, nga waray kita ginpapatay nga Christian. Di ba? Maybe ha aton life, may-ada kita porsyento nga nag-persecute kita han mga Christian. Para sa akon han una, an diri pa ko, tinatawag naton yana nga true believer, pag may nakakita ko nga mga Christian fellowship, labi na nagkakanta, gin-insulto ko hira, "Oy, ada na, nag-a-alive, alive na. Alive, alive." So, amo ito takon, o, burod again. Di ba? An tawag naton nga mga born again. Di na, mga burod again. Kay nanganak pa la hin asawa, so, burod again. So, diri man kita exactly parehas, pero may-ada common nga parehas it background naton kan Apostle Paul na we are before like Apostle Paul na nagpe-persecute. But still, parehas gihap na naka-experience kita hin encounter with Christ. Ada, kon gusto niyo masabtan an detail, paano niya na-encounter hi Jesus Christ, pwede niyo basahan an Book of Acts, before Book of Romans, kahuman ini Book of John, chapter 7 to chapter 9. Niya, kuan dida. Okay, an pagiging persecutor niya. Okay? Tapos, refresh la ini ha. An aton last meeting kay maiha. Tapos, amo ini, hi Apostle Paul, gintawag hiya, naging apostle hiya, because Christ called him. An nagtawag ha iya, an aton Ginoo. Called Apostle Paul. So, gusto ginpahibaro ni Apostle Paul, han mga, kasi ini nga Book of Romans, Romans is usa ito nga city han Roman Empire, Rome. Tas ito nga Rome, may-ada na mga Christians. So, an primary nga recipient hini nga letter is the Christians in Rome. Ito nga time. So, diri kita ini an primary recipient. Okay? Nagets siya? So, yana, iya ginklaro ha Christians Rome nga an iya pagiging apostle, diri tungod han iya decision or desire. But gintawag hiya ni Christ na magin apostle. So, naging Christian hiya, naging servant hiya, naging doulos hiya, because gintawag hiya ni Christ Jesus. So, an iya pagko-convert from Pharisee to Christian, diri la tikang han iya kalugaringon decision. Okay? Kay tungod nga gintawag hiya ni Christ. Okay, amo ito an kuan niya, summary. So, yana, apostle, usa ito hiya nga position ha Christian community. After ascension of Christ, an mga apostle an nagin leader han Christian community. Di ba? Hira an nagin leader. After Christ's ascension, pagbalik ni Christ ha right hand han aton God the Father in the kingdom of God ha heaven. So, amo ito hiya, apostle nagin foundation niya, amo it foundation han Christian doctrines or faith. Hira an kuan, an nagin foundation han aton faith, an Christian faith. Okay? So, an apostle. So, usa ini nga office. So, yana, an pagigin apostle niya, nagtawag hiya hi Christ. So, an usa nga qualification para magin apostle ka, usa nga kuan, qualification, kailangan hi Christ an nagtawag ha imo. So, masisiring naton yana, yana nga situation naton, present time, waray na apostle. An office or position nga apostle is nag-cease na. End na. Apostle. Waray na supposed to be na tawagon nga apostle yana. Kaya, Apostle Paul, waray na. Waray, diri na masige nga tawagon niyo nga apostle. Kaya last si Paul. Oo, hiya na. Oo. Diri, adi, diri ako. Apple. Apple. Oo. Amo ito hiya. Kasi may-ada, actually, may-ada kasi yana mga charismatic churches. And kadam-an ini, waray ba didi Pentecostal? Mga Pentecostal, may-ada kasi ira position nga apostle pa. May bishop, may igba pa ito apostle. So, tatawag nira na kalugaringon apostle. So, di ako maaram paano hira nagin apostle. Pero ha Bible, an usa nga qualification para magin apostle ka, kailangan directly hi Christ an nag-appoint. Same han 12, di ba? Yan, nakaupod nira hi Christ. Nagets ba ya? May personal hira nga kuan. So, amo gihapon ini. Apostle hira. Pero may an disciple, amo, mao pa yan imo pagkain na, Sir Mario. An disciple, meaning niya, follower. Follower of Christ. Oh, disciple, o follower of Christ. Yana, within the disciple, may-ada dida mga offices. So, naton ini illustration ini, para maintindihan naton, illustration naton ini. For example, ha PNP. PNP. Within PNP, may-ada mga offices, may general, may colonel, di ba? May SPO4, so, ganito ya. Amo gihapon ha disciple of Christ. O, may apostle, may pastor, may evangelist, may teacher. So, ganito ya. May rank, may rank. O, rank. Kasi diri ang rank. O, designation. O, designation, tama. Designation, position of offices. So, tanan disciple. Oh, yeah. Tanan. Within the disciples, amo ito, may-ada ito designation. May-ada ito mga offices. Apostle pa rin. Nasiring ka dito, ay apostle. Diri, aha, kuan, no, may apostle, ha aton, kuan, diri, currently, yana ha aton context, panahon, waray yana apostle. Pero ha Christian kabug-osan, kun iupod naton panahon nira Peter, may Apostle Paul. Kun uupod naton nira, kuan ba? So, ito ya. Diri man karuyag sidngon, for example, hi Sir Mario, maaram niya, kuan na gud hiya, iton, maaram niya hit Bible. Memorize na niya, naka-explain na yan maupay. Tas na-amaze kita, i-appoint naton hi yan Apostle Mario. Diri, dapat personally, hi Christ it magkuan ha iya. Okay? Tapos, nag-emphasize hiya han letter ni Apostle Paul nga regarding han gospel. Okay? Gospel of God. Na ini nga gospel is, nasiring ha verse 2, basahon ko la verse 2, which he promised beforehand through his prophet in the Holy Scripture. So, ini nga gospel, ginklaro ni Apostle Paul na ini nga gospel, gin-promise ini ni God dida pa han Old Testament. So, iya ginklaro na ini nga gospel nga iya ginpo-proclaim, ginpe-preach, is diri hiya original author. Diri hiya new doctrine han Christian. Diri hiya personal na nag-formulate. But iya gin-clarify nga ini nga gospel, hi God gud talaga ini hiya nag-formulate ini, original na author. Okay, and then, nag-start na ito yan ma-proclaim, Old Testament pa lang. Okay? So, makikita naton, an relationship han Old Testament and the New Testament, an relationship, Old Testament is the promise, okay? New Testament is the fulfillment. So, relationship han Old Testament and New Testament is, Old Testament is the promise, New Testament is the fulfillment. That's why pag magbabasa, diri mo maintindihan an New Testament kun waray Old Testament. Diri mo lat maintindihan an Old Testament kun waray New Testament. So that's why pag nagbabasa kamo Old Testament, kitaon niyo dida an gospel, ngan an iya fulfillment, i-recognize niyo an promises, prophecy, ngan i-check mo ito iya han New Testament. Nagigets niyo? Okay? Pag-check kung na-fulfill ito. Oo, New Testament. Ano mo? And then, na-fulfill siya in Christ. Damo, damo mga prophecy. For example, you, Bethlehem Ephrata. So, New Testament, may mga promises. Tama, oh, tama, oh. Yeah. Usa na example ito, John 3:16, "For God so loved the world that we live, have eternal life." Promises ito, yeah. Diba? Take heart. Take heart. Oo. So, may mga promises siya. 10 points, 10 points si kuan. 10 points si Sir Mario ha langit. Oh. So, yana, adi na kita ha aton agenda yana, aton agenda yana, matatapos kita is verse 3 to 4. Kita yana. Okay? 3 to 4. Basahon ko la naton passage from verse 1 to verse 4 para ma-refresh la kita. Ha amon class kan Sir Tim, gusto ko talaga pag nagbabasa kami hin passage, nasiring hiya, "Let's hear the word of the God, our Lord." Pamation ta an pulong han aton Ginoo. Siring ngadi, "Paul, a servant of Christ Jesus, called to be an apostle." Yes, sir. "Called to be an apostle, set apart for the gospel of God, which he promised beforehand through his prophets in the Holy Scriptures." Verse 3, "Concerning his son, who was descended from David according to the flesh." Verse 4, "And was declared to be the Son of God in power according to the Holy Spirit of holiness by his resurrection from the dead, Jesus Christ our Lord, through whom," oh, ano, sorry na. Amo na to, sobra na. So, amo na to passage yana. "The grass withers, flower fades, but the word of God shall stand forever." So, let's pray. Dear Heavenly Father, we praise you, we glorify you, we honor you because you are sovereign. And again, we recognize you are the one who gather us here. Salamat han maupay nga biyahe pagkadi, salamat han protection nga ginhatag. We humble ourselves na we asking for enlightenment and understanding hini nga passage. Let the Holy Spirit na mangibabaw ha amon, ngan ikaw mag-abri han amon hunahuna ngan kasingkasing. We pray this in the mighty name of Jesus Christ, who is our Lord and Savior. Amen. Amen. So, surat ko la anay an passage. Waray naman ini pakiana, no? Waray na. Refresh. Again, para han bag-o, welcome. Pero may-ada kita series, Book of Romans, interpreting Book of Romans. Pero ini nga interpretation, it iya level, otrohon ko la, diri ini masteral level, diri iya doctrinal level, kanan doktor, but, kuan la, diri la it iya duro ka basic. Romans, wala la ito, waray pa ngay-an magtuo. 3 to 4. Okay, ngadi na kita. Ano ya? Okay. Concerning, ano ya? Romans 1:3 to 4. Concerning his son. Okay. Who was descended From David. David, according, ano ya? To the flesh. So, para han mga bag-o, labi na kan Sir Mario, ngan Sir Mario, maaram na gihap hi Sir Mario. Paano ba yun para di ako malapat? M1, M2? Malayo ko kayo ako, Marimar. Marimar? Super Marimar. Marimar. Super Mario. Super M. Super M. So, para han mga bag-o, may ginbubutang naton an sentence and verses. Tas pagkabutang naton is gina-identify naton an sentence han iya subject or actor. So, identify anay naton an actor or subject within the sentence. So, nagamit kita hin blue. Tapos, kahuman naton gin-identify ito iya, i-identify naton an action word or state. Okay? Kahuman naton gin-identify an action word ngan state, gina-identify naton an object. So, ini hiya nga method, basic naman, nabaroan ko ini, diri ini original ha akon. Okay, nabaroan ko ini kan Pastor Tim Spears na nagklase kami ha hermeneutics. So, amo na naman mga usa nga basic. So, diri kita ini ma-focus kay diri kita nag-hermeneutics, pero pag may-ada na ngani ako resources o mga tools, mga notes, pwede gihap kita magkada hin class han hermeneutics. Basic lang. So, amo ini hiya, para i-purpose niya, para ma-visualize nimo an verses, an sentences. Ma-visualize nimo, ngan ma-understand mo gihap an verse in line han motive han aton writer hini nga verse. Okay? So, i-identify la naton hiya didi. So, may pakana, may clarification, waray. Okay. Sir, sige. Ito, was descended. Ano, wrong? Double jeopardy. Was is past tense, descended is past tense. O descended na la. Oh, diri, Bible verse. Amo ini ha Bible verse. ESV. ESV kita. ESV. Who descended? Oh, amo ini didi ha verse Bible. Who was descended? Who was descended from David? I-check niyo ha Google Bible and then ESV. Pero may-ada kamo Bible app dida. Ikadto niyo ha ESV. Ano? ESV. Oo. ESV. Who was to his earthly life was a descendant of David. ESV tiya. So, an topic. Oh, ESV kita. ESV it aton kuan. Oh, depende it kuan kun ano. Kay waray man gud perfect nga translation. An original language han Bible is Hebrew, Greek, ngan Aramaic. So, may mga words nga diri naton na-translating perfectly, 100% exact ha English. Ha amo man gihap it Waray-Waray, from Waray-Waray word, may-ada mga Waray-Waray words nga diri na-translate in perfect into English. Ah, sige po. ESV kita. Opo, ESV kita. Oo. So, thank you han iyo kuan. So, okay na kita an translation, okay na? Okay. So, yana, bilingon ta na an main action word. So, hain didi it aton main action word ini? Main action word. No, tama. Was. Anay, dako ini, ah. Yan. Okay. So, ngadi kita kuan, subject, di ba, an subject is ini, ah. Subject ini hiya. Duha, state. State. Ini hiya, identification. Subject gihap ini hiya. Tapos object. Okay. Ini hiya, object, being. Object, being. Pero bisan diri man kuan ini, identification. So, yana, kuan ta na yadi nga, kuan, identify na naton ini. Hin-o ini nga his? May-ada kamo idea? God. God the Father, di ba? God the Father. Putang na la Father. Ini nga Son, hin-o man ini nga Son? Jesus. Okay. Ini nga who? Jesus. Jesus gihap, di ba? Jesus. Nakita kamo? Medyo malabo na. Klaro hin duro. Klaro hin duro. Silaw. Awan, masilaw. Makita yung pool. Okay la. Nakita man ako. From the word nga from is source. Source. Okay? Okay. So, yana, ano an previous verses ini? Early verse. Verse 3 naman ini hiya. An verse 2, ano niya, context ini nga kuan, concerning his son. Kay ano hiya nakayakan ini nga sentence nga concerning his son? Ano niya topic han kuan, main topic han previous verse? Gospel, di ba? Oo. Promise. Oh, gospel, amo na tiya. Sorry, gospel. So, yana, makikita naton, an gospel, ay, sorry ha. An gospel, concern, it's all about Christ. An central person or main theme han gospel is Christ Jesus. So, when you share gospel, you share about Christ. Nagets ba ya? Waray ngani Christ Jesus ha imo pag-sharing gospel, diri tiya gospel. Ambot. Okay? So, ginkukuan kita ni Apostle Paul na ini nga gospel is all about his son, Christ Jesus. So, gospel is the identification, details about Christ's person and work. So, amo ito pagkukuan nimo. Waray ngani Jesus it imo pag-share hin gospel is not from God nga gospel. Kay it gospel nga from God, ginpo-proclaim, ginpe-preach ni Apostle Paul, is may, an pinaka-center ito, dida pinakabida, is si Christ Jesus. Nagets ba ya? Question, clarification, comment? So, kung share ini, background na. Religion na. Share na something nga not mentioning or does not concern about Jesus Christ. Say, it concerns about tradition, mga church doctrine, not concerning about Son. Diri gospel. Diri gospel. Kay gospel is all about Jesus. Paano ka makaka-share? What is gospel? Ha? Ten Commandments. Nagkukuan ka, nagtatopic ka, pwede mo dida ibutang it gospel. In every scripture, may-ada dida gospel. May-ada ito dida gospel. Pero amo ito, diri ko matututdo ha iyo, paano niyo mako-connect an every scripture ha gospel. So, ada na ito ha hermeneutics gihapon nga class. Pero amo ito nga, pag mag-share ka hin gospel, ano ba gospel? Bible, di ba? Good news, glad tidings. Na iba na siya nga, may bad news, we are sinner. Ano yung mga good news concerning about your salvation? Yeah, di ba? Oo. Gospel. Gospel, oo. Concerns about your salvation. Salvation, oo. Jesus Christ. Yeah. Oo. Waray gospel, kun waray Jesus Christ, waray gospel, waray good news. Dapat gospel. Mas dapat Oo, gospel. Actually, tama, oo. Pero, di ba, does not pertain on your salvation. When you say gospel, from terminology ha Christian understanding, it's all about salvation, it's all about Christ. Kasi ini nga gospel, ha Greek word ini, ebanghelyo. Gingagamit ini ha ebanghelyo, gingagamit ha word gihapon, for example, an usa nga kingdom, nagdaog hira hin gera. So, pag-uli nira ha ira kalugaringon kingdom, amo ito, may-ada good news, may-ada ebanghelyo. So, ito, yeah. Balita. Balita. When we talk about gospel in relation to the Bible, that concerns about our salvation. Salvation, tama, salvation. Para iba, oh. Diri yan not totally, when you talk about gospel, it pinaka main theme niya, big idea it gospel is salvation. And then, through Christ Jesus. Kay specific one is good news. What is good news? An good news, an binuhat ni Jesus Christ on the cross for our salvation. Oh, tama. Tama, an specific one ito. Gospel, oh, tama. Pero may-ada ginagamit this gospel as the word of God. General kuan, amo ito tira, gospel. Sabagay, oh, kay gospel is the word of God man niya. Oo. So, kay it gospel, tikang man ha Bible. Old Testament, di kita makakasiring nga gospel. May gospel Old Testament. Kung nag-attend la ka man last week na topic. Pero i-review ko iyo. Di ba? Ano yung maging base? Oh, Genesis chapter 3. Di ba? Nag-promise si God nga from her seed, di ba? So, pero an gospel dida Old Testament, an contrast la, an pinagkaiba la New Testament, an gospel ha Old Testament, shadow pa hiya. Promise pa la hiya. Kumbaga, diri naton makukuanan, diri ya klaro gud. Oo. Oh, prophecy pa la man. Shadow pa la hiya. Pero an substance ng gospel or fulfillment, adi na ha New Testament. Na which is, mas klaro na ha aton. Nagets ba ya? For example, dida ha Old Testament, dida ha Isaiah. Kun ito nga panahon, aada ka ito nga panahon, Isaiah 53. Ano pa ito nga, kuan? Nangalimot na ako. Tama, Isaiah 53. Oo, may-ada dito, verse 5, na we pierce him because of our transgression or iniquities. Ano, basahon ko na, makuri nga ma-misquote kita. As, ini nga Isaiah 53, kung gusto mo mag-share hin gospel ha Israelites, kadam-an kasi it Israelites, diri hira believer han New Testament. They reject New Testament. Sanglit, pag mag-share ka hin gospel, word nga na Jesus, diri hira mamamati dayon ha imo, close dayon hira. Pero kung gagamitan mo hira han ira, kuan, ginkukuanan nga book is gine-recognize like han Isaiah, Old Testament. Hin-o it ada is Isaiah? Verse 5. Sige, Sir Mario, pakibasa. Isaiah 53, verse 5. But he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. Upon him was that chastisement that brought us peace. So, kung ito nga time, nabubuhi ka ito nga time, time ni Isaiah, ito na istorya about Messiah. Old Testament, is Messiah, New Testament is Christ. Okay? So, ito ira, magko-confuse ka. Ano ba it agyan nga Messiah? Pierce. Pierce because of our transgression. Ikon ito nga time, diri hiya malinaw pa im. Pero gospel na hiya. Di ba? Kumbaga, an gospel dida Old Testament, shadow. Okay? Kuan pa hiya. Diri, waray pa dida an substance. For example, mga engineer man kamo, diri pa nato ma-visualize kung naka-blueprint pa la an plano an balay. Pero kung natindog na, aw, mahusay gud talaga. Di ba? Mas na-appreciate mo na iyan. Natindog na kontra drawing pa la. So, oh, sige, sir. Oh. Sige, sige, sige. Kay bakit lang kami, Brother Sam? Okay, because we need to check one by one gihapon, ano? Brother Sam, how are you coping with this discussion with the, kumusta? Kulang pa, kulang pa na, okay man yan. The reason why I ask, because this is second time I nag-settle ako niya, ano, una mo din yung dati. Ito hiya gin-discuss nimo, somehow, bisan waray ako makaari hin one and two, kay ako, naintindihan ko kung what. It is very technical. That's why nagpakiana ako kan Brother Sam kon nahapot hiya. Just one thing to consider also iton aton audience ba. I don't know if you agree with me. Kay pananglitan, pananglitan na, aton iton pinakabag-ohay pa si Brother Sam. Ako, now, for me, it is very technical. So, diri ko hiya, I just don't know, diri ko hiya na-absorb masyado. Kay parang technical. So, para diri mabayaan, particularly ha iyo, ano, kuan, alalahi siguro, kita ko na. So, kay bisan ako, bag-o man gihapon ako, nakukuha ako pag-absorb, di ba? Diri ko masyado ma-absorb. Yes. So, amo ta pakiana ko iya kay what we are doing, Brother Jerry, in our group, gin-i-enhance ko ay ako, Brother Jerry, an evangelism na. Amon, amon. So, bangin may iba pa sa grupo ninyo or kamo, pareho ako nga nababayaan. Iya na tanong ako sa kanya. So, how are you coping with the lessons? Ambot kan kuan, Sir Sam, nag-iinatin man hiya. Oo, amo na ko yan. Oo. Kay diri maaram na pero ini para aton, this is more on, para aton, diri indoctrination. This is pag-eskwela. Tama, oo. Oo. Nga sometimes, yes, diri hiya para ha iba pa nga tawo. Para ha akon, honestly speaking, diri hiya para ha akon. So, diri man ako naka-attend. So, may, diri man excuse. Diri excuse, pero nagkukuha na ako pagtuon na yana pala. So, amo, nagkuha na ko, brother, sa, kumusta hiya? Amo ako. Okay. Pero, kuan man, Sir Sam, na I'm trying to understand yung Gintindihan ko, gintindihan ko na. So, ito pa. Pero may-ada, nagkakaada ng clarity ha imo. Pero kasi nagmi-mix up ang ano, meaning. Yung ang ano kasi, brother, sorry, yung reason of that also sa mga brothers. Not all kasi makakaintindi hini. So, we need to check our audience kung kaya ba nila itong klase ng pace. Honestly speaking, I will tell you as open ko ako ninyo. When I attended Pastor Tim, when you asked me to attend ako sa, after 1 hour, may sita. Kasi, diri ko naintindihan. If you were sending, you were inviting me, diri ko naintindihan. Siguro para amo nga pag-, we can talk about Romans, but not this way. Possibly, an kan Brother Mike way nga pag-explain ng Romans. Kay kuan hiya, very elementary. Parang yun siguro ang ano ko lang. Concern ko. This is good. Pero parang advanced class kasi ini. I believe, Brother Dan, Brother Mari, Brother Monsignor, nauna man hira. Pero kami nga duha, I don't know if point taken, diri maaram. Observation ko la, brother. Ha akon kuan, kay nag-inaton man ako iba-iba nga method learning the scripture ba. Based han akon observation, kadam-an kasi na-enhance an ira faith, mas na-enjoy nira an scripture through hini nga method. Okay. So, din niya. Kasi may iba-iba kasi nga, amo ito ha church, may-ada iba nga gift, may preaching, yes, may-ada teaching. Yes, correct. Tama ito. So, may-ada giving, may helping. Oo. So, ako ginhimo, makuri kasi ako didi, magpi-preaching ako didi. Pwede ako mag-preach. Pero, an akon lang gusto i-point out, gusto ko, mabaro gihap kamo, magkaada kamo hin skill, how to interpret scripture by observing. Observe, mag-observe la kamo kung paano kaya ginkukuan. Ini kan Brother Paul kuan. An iya approach kasi is, you really just have to immerse yourself. Tama. Ini nga Word of God. Okay. Tama. Oo. Kay, ini, bisan ako, kumbaga, di makahinumdom ko nga source, identification, pero when you immerse yourself in this classroom setting ba? Tama. Classroom setting kasi ini nga, kuan. Tama, tama, tama. Oh, classroom setting niya. So, although we are starting Roman 1, and then going forward. Oh. So, you know, when, hey, Brother Mike, it took us more than 2 years para ma-absorb namon. Ano iya gintututdo? Ano iya gintututdo. Tama, oh. You just, kasi ang Romans, you can do it for 1 month eh. Tama, oh. Sunod-sunuron mo la. Basa-basahon mo la. An iya mga videos, you can do it for 1 month. Pero, ini niya, bagang ginunguya nimo. Tama. Which you begin to appreciate kung ano an rasa. Tama, oh, tama. Di ba? Tama. Kumbaga, fruit salad, munguyaon nimo an kuan, langka, munguyaon nimo an kuan. So, amo ini an kind of setting. Setting. In which, pagkahuman nito, you have this wider understanding, view. Iton usa ka chapter or for that kind of verse to verse. Tama. Oh, at amo nga klase iton setting ni Brother Paul. Oo. Tama ito. Granting you have the background already. Kasi, waray pa kay background na. Ha ako na la mabubulig ha iyo, sir. Ayaw kamo pag-alang pagpakiana. Ayaw kaawod. Ayaw pag-alang pagpakiana. Kay para ha akon, mag-question ka nga, there's no stupid question. Ayaw paghunahuna, makarawod man ini kon ipakiana ko, bangin ako mapahiya. Ayaw. You ask the question, kuan la, ayaw paghunahuna hin judgment or assumption nga makuan kami. O, sige, sir. O, sige, adi, adi. Actually, yawa na, na, pag-alsa kamot. Ini nga kan Brother Paul kuan. Di na hiya nakaintindi. Kay bisan niya gospel, kasi ka, ako parang gospel. Kaya nakasabot gospel, amo ngayon ito. Why, ito may na-explain ako ng gospel na sugad ito. Yan, alam, nakasabot, amo na ito mga gospel ito. Diri na tayo pa, gospel, di ba? Tama. Klaro mo dada, kuan. So, amo na gusto sugad ito. Ano ko na siya? Word for word, baka naintindihan mo. Tama. Okay, ikaw. Sige. Actually, ini nga pagtutdo. Dako. Dako. Kay kung magbabasa ka hin Bible, mabasa la ito. Ini, pausa-usa, ay, subject na bida, ano ito. Kung magsisir ka na, pwede ka na maggamit hin parallel. Kay naka-visualize ka na eh. Oh, parallel nga, igdudugang. Tama. Pwede ka magdugang hin verse, pwede hin personal name. Tama. Pwede hin experience. So, para ma-deliver an mensahe. Tama. Siguro na ano, diri ada amo ta pagpakiana. Diri tama ta pagpakiana, no? Because what you are telling me now is tama. Tama ito. I'm not saying nga pagsulti ni Brother Paul, diri siya. Oo. What I'm telling you is, it is advanced na. Advanced. Advanced na. Na para ha Kay pagkakarapot, ako man lang, eh. Ano, wala man, eh. Oo, pero kung nagbasa na ka Romans sa una, nakabati na ka preaching han Romans sa iba-iba nga mga kuan. Nasa may idea na kita. Amo, ito na, amo, nagpaiano kan Brother Sam, nag-ano ka na ng Romans dati, Brother Sam? Hindi ko na sa Genesis, pero Yun ang concern ko. I'm not saying you're wrong. I'm trying Oh, sige, oh, naintindihan ko, sir. Okay, okay, man ito. Because this one, maintindihan ko. Though medyo makuri, pero kay nagbasa na ako ng Romans. At napipinamati na ako Romans. What I am saying is, diri la kay sa iba na nakikita. Kay gusto, parang kinukumusta ko ba hiya ba? Kay bangin hiya mabayaan. Baka mapag-iwan ba siya? Kay diri man niya nag-a-absorb, para ako, diri ko absorb. Though, may background ako kahit paano. Pag, siguro, kay waray ko sa tinanong na, mas pag makasarili na ako, ma-absorb ko. Tama. Balik kita brutsalan. Di ba? Titilawan nimo, nasa ka. How will I know kung diri pa ako maaram mabrutsalan ito? Yun lang, ano. Okay. Oo. Kung diri pa ako maaram mabrutsalan. No, kung nakatilaw pa ako brutsalan, oh, pag sunod ko pagtilaw na ako, oh, may di kuan, may di. Hinay-hinay ba? Oo, okay. Yun lang ang ano, concern. I'm trying to help, also para kan Brother Sam, maybe sa'yo para pakiana kay, okay. Tama man. Tama. So, maybe sa'yo pakiana, siguro concern na siguro ako. Tama. Mga slow learner. Para akon. Pareho kita. Ako, slow learner gyud ako. Oo. Thank you, thank you, sir. Sir Rex. So, nagtigan kami ni Brother Mike. Same gihapon. Struggle gyud. Struggle gihapon. Pero Tama. I was not satisfied. And during life nga ginpinamati sa kuan, kan Brother Mike ba? So, ako, I was very intentional also to really, really grasp an iya, Mean, understanding ini. Meaning. Understanding. That is why, kun ato na kita ang kalugaringon balay, lugar, we also open an iba nga mga sources or very intentional pag-absorb iton kuan. For example, Romans 1. Diri la ma-relate sa Brother Paul. Tama. By the time nga Wednesday, ani kita, amo la naton kuan. Ano na, amo ito. Pero diri ko talaga nakakakuan. Yung time nga naging intentional ka na to learn, study in kuan, dida, an imo quiet time ba? Magiging Dida ka nakakakuan. Intimate na hiya. Oo, so intimate na ba nimo, Seryoso na. Sa lugar nimo, oo. Tama. Nabi-visualize nimo tanan. Tama. Oh, yana, for example, ang Brother Sam, ini, pwede hiya magkuan. Not just here, diri la nga oras, diri nga Wednesday. Maybe in other days, tomorrow, or the next day, the following day. Amo man la ito, baga, cognitive na hiya, naging cognitive, and then it became easier to, kuan, to understand kay. Tama. Amo gyud pakito, actually, na-introduce sa kini nga method nga pag-understand ng scripture kan Pastor Tim. Diri an pandemic, mga after 2 years na gyud ako naka-understand, nakakuan na gyud. Additional. Sige, sir. One way of understanding also usa nga hini ba nga topic is, baga bahin, nag-i-scan ka la, nag-i-scan mo la. And then, babalikon mo hiya, i-detalye mo, i-detalye mo. Gusto eh. Oh, amo na ito. I-scan mo anay nga tanan. Familiar, ipapamilyar mo anay. Oo, familiar mo anay. Oo, tas makuha ka ng by details na description na. Ma-detalye ka na. Okay. Unlike this one, may-ada naman kita pa ng Romans 1. Nag-agi mo background. So, yana, ini, detalye ka na ini. Tama na. Thank you, sir. Sir Sam. Ako nga po yung observation sa ito na yung mga Western Romans dito, o more dito for, as go on, more parang in-explain kay Mark theoretically. Pero yung practicality sa layman's term, diri makukuha na yun. Kasi more on, in-explain na one sentence, the subject, predicate, subject, predicate, or meaning, sugad man na as explanation. So, diri pa gud na Repeating sa akon na kay same sentence, may tala meaning. Tapos, yun, more intuitive. Pero kung maghatag, another samples, for example, concerning his son who was descended from Egypt. Pwede ko makahatag sa in layman's term. Para Maupay ito. Sorry. Oo. Amo sana po si pasabot. Oo. Amo ito, yun ang gusto ko. Oo. Yun ang gusto kong Amo ito, pakiana. Kaya ako nag-raise nito. Oo. Actually, Sir Sam, pares gihap kan Sir Rex, bisan ano nga method, basta siya pala, labi na kung diri ka, first, kung ano, fresh ka pa la nga believer, mag-struggle gud ka siya. Same as what is, oo, may nga niya konting background na. Oo. Lahat ng sinabi niyo tama yun. Pati ikaw tama ka. Tama. Pero at least ngayon, may da ako, nga amo nga. Oo. Actually, kun ha preaching type, waray sugad ini nga interaction. Diri ka makakapakiana. Tuloy, tuloy, tuloy. Ikaw dapat mag-a-adjust. Pero an akon gusto kasi sugad ini nga setup, mas may interaction, may pakiana ba hiya, para mas nakaklaruhan, no? Nababaro. So, amo ito na akon setup, ginsugad ko ini hiya, ginbutang ko dida an Word of God, di ba? Para an pagkuha nimo an meaning, sakto ba, biblical nimo. So, amo na ito kuan nimo. To sum it up, baga-baga na yan, kuan. Basta primero, makuri gud, makuri pa. Oo. Pero as time goes by, as time goes on, experience-wise, makukuha na yan. Oo, tama, tama. So, sugad na ito. So, ako, this is my first time. Di ba? Oo. Pero para, okay man. Praise God. So, ini, kuan ini nga method is, diri ini original tikang ha akon, ha. Nabaron pa lang kan Pastor Tim. Sige, Sir Jerry. Akon kuan, ako, nag-observe ako kay ini. Waray ko pa nga katapos sa sagot. Oo. Pag insakto nga pag-intindi iton verse na proper context. Amen, amen. So, itang nakikita yana, na suggestion. Kay bisan ako, hini nga setting, bisan iton mga diri kita ma-come up hin eksakto nga understanding han message. So, kumbaga, mga mathematics, sige tim solbar, therefore, makakuha na ng answer, maaram ka nga ini nga answer ang nagja-justify nga imo sinolbaron. What I mean, oo, oo, makakuha naton ito nga ginhimay-himay. Dapat ma-conclude ka nga, therefore, ini karutsin ini nga verse. Kay kung nakahang la kita ito, pag-identify nga person, subject, state, object. Object. May problem. Pero di naman ito tapos. May conclusion, may application. May conclusion. Oo. Tatapos. Oh, kaman ito. Makuha kita didi. Therefore, amen. Therefore, I conclude. Oo. Oo. Tapos dito, ito. Oo. Pinakamakuri. Ang presentation, di pa kita makag- Okay. Ginsisiguro ta la an aton magiging conclusion ha Bible, na aton understanding, magin sakto. Oo. And that's why ma-undergo anay kita sugad ini. Kay kun waray kita sugad ini nga, ha akon observation, bangin kita mapares kanda Kibuloy, may ngadto kita kan Manalo. Mga ano, sorry, may mga conclusion ito. Oo. Ang bugos mga gin-discuss. Oo. Diri pa. Oo. Oo. So, kuan pala, X and Y pala ito. Oo, waray pan product. Oo. Oo, kuan pa na, ro, oo, tapuson ta la ini, kuan, tas next na la it iba, ha? Kay ito man an oras. Oh. Okay la, okay la. Oh. Oo. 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 At least, oo. Oo. Kay kun preaching type la ini hiya, makuri kasi nga, damo kasi ako, makadamo na ako lagi natin preaching nga kuan, nababaro ka gad, pero diri para sugad dinhi. Tim nababaro. Ang theory. Wag na. Diri ito preaching, diri ito preaching. Teaching. Teaching yan. Teaching kasi yan. Pero not this way. Halo ya, halo. Preaching and teaching. Preaching ya. So, adi, amo to, para gintatagan ko la kamo hin guide, para guide regarding han pag-interpret han Bible. Para pagbasa nimo hin Bible, actually, hi Sir Zen, an iba maaram na iyo, nag-chat ako na pasalamat hiya na ini nga class naka-attend hiya. Kay mas nai-enjoy na niya niya pagbasa han Bible, mas nakukuha na niya. Oo. So, ma-understand naton nga siya pala, makuri gud talaga. Bisan gihapon kan Kuya Mike, makuri hiya gihapon, basta nagtitikang ka pala. Tanan man, bisan man ada ito, bisan ano nga kabutangan, basta nagtitikang ka pala, makuri gud. Ano ni Brother Jerry, three times, four times niya ginpabalik-balik. Kay Kuya Mike. Oo, tama. Kay ano na naton, gisani gud naton. Nawurok na to, nawurok ako. Gisani, oh, tulo pala kita. Oo. Pero ito nga, di ba, elementary. So, kay ma'am, oo, ikakada pa niya yung subject. Oo. May dama, oo. Pero ikaduha na, elementary pa kita. Oo. Oo, so, oo. Gospel. Wala, oo, wala yung tutubuyan ka gud. Oo, oo. Correct, correct. Basic gud iya, oo. Tinutubuyan ka. Oo. Elementary ito nga kuan. Oo, di, oo, tama, tama, sir. Nga procedure. Oo, tama. May ito, gibasa rin pa nga ito, hin-o subject, hin-o iton kuan, iton bida, ito, state, ito. Okay. Ito, kuan. So, balik anay kita verse, kay oras, ha? Oh. Tapuson ta la ini. Tapuson ta na la ini, ha? Sunod na la it iba. Verse. Verse 3. Diri na makaya. Verse 3 la, verse 3. Verse 3 la kita yan. Pero ay la pag-alam, sir, kuan, kun ani ka, ay la pag-alam pagpakana. Okay la ta, oo. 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 So, Yun lang naman ang concern ko. Oo. Sige. So, yana, amo ito ya. Is a servant. Paul is a servant. Oo. Diri, adi, adi, adi. Adi, diri. Adi, adi. Amo niya, an first sentence ini nga verse is an iya main topic niya, niya preceding verse, para makuha naton context ni nga message niya is, topic gud niya, main topic is the gospel. Okay? So, yana, gospel is all about Christ Jesus. Waray ngani it gospel na-exist hiya in the person of Jesus Christ. Waray ngani Jesus, dida it imo pag-sharing gospel. Waray ngani about Jesus, diri ka nag-sharing gospel nga tikang kan God. Ngan nasiring hi Apostle Paul ha Galatians nga, ano? Full, an diri nag-share hin tama nga gospel. Curse be, di ba? Bisan an angel, magkuan. So, amo niya, an gospel is all about Jesus. Okay? Thank you, sir. Thank you. Tapuson ta la diha. Oh, sige, sige. Oh. So, sige. Sige, thank you, thank you. Thank you, sir. Thank you. Sige. Thank you. Sige. Okay la, okay la. Oh, okay la. Ayun la. Oh, sige. So, yana, next sentence is, ini nga who is si Jesus. So, an iya state or condition ni Christ Jesus, ano it another word han descendant? Descendant. Descendant. Nag-descend. Tulin. Tulin. Tulin, di ba? Tulin ni David din siya. Oo. Tikang kan David. Offspring. Descendant. Oo, offspring hiya. Ano yan? Offspring. Offspring, oo. Offspring. Spring, spring ito, spring. Offspring ni David. Okay? According, From David. From David. According to the flesh. Meaning, han kinalibutanon nga lawas. Tama. So, ginre-recognize ni Apostle Paul na ini nga Jesus na iya ginpo-proclaim is may-ada hiya human nature. Ngan an iya human nature, it iya human nature is from David. Bloodline hiya ni David. Tapos, di ba, an gospel is promise from Old Testament pa? Kasi an gospel dida ha Old Testament, gin-promise kasi ni God na an Messiah or Christ ipapanganak pinaagi kan David. Di ba? Oh, di ba? So, amo ito iya. So, ginre-recognize ni kuan, ni Apostle Paul nga may-ada hiya human nature. May-ada kasi iba kasi na mga denomination, diri ra na-recognize na hi Jesus Christ tawo. Okay? Ira ginkuan la nira. O, waray ira mag-recognize. Kuan gud talaga hiya. Oo. So, makikita naton, an usa nga nature ni Christ is human. Oo. An iya nature is, nature number one, human. Di ba? Maaram na kita nga hi Jesus is God. May-ada hiya divine nature. Okay? Divine nature niya. God hiya. Hain naton makikita dida an iya divine nature? Kini nga verse, kini nga sentence. Actually, next verse, mas naka-big idea. His son. His son, di ba? Amo ito. Mare-recognize naton didi, amo didi gihapon an istorya an iya divine nature. So, makikita naton, an Jesus nga ginpo-proclaim ni Apostle Paul, an iya nature is 100% human ni Jesus, at the same time, 100% God hiya. Oo. So, amo ito aton kukuan yana. So, it aton Ginoo, next kuan ngani niya is, was declared to be Son of God in power according to the Spirit of holiness by His resurrection from the dead. So, pinaka-highlight gihap ngadto an iya divine nature. Pero dinhi hini nga verse, may-ada gihap niya, ginkuan gihap ni Apostle Paul nga may-ada gihap divine nature hi Christ. Oo. Nagigets? Iton, ano ito, kumbaga, lalo na din panlantaw iton pag-intindi iton scripture. Ano ito, hindi mo backup verse ito, makadto pa ha Tama, ano? 1 John 14. Ano, 1 John 14? The Word become flesh. John 1:14. John 1:14. Oo. And the Word become flesh. And made his dwelling among us. Amen. Parehas. Makikita naton, tama, di ba? John 1:14. Anay. John. We have seen his glory. Ini nga kuan nga, an writer nga di, hi Apostle John. Hi Apostle John, an iya pagpakilala about Christ, Christ is 100% human, and Christ is 100% God. Yeah. Okay? So, John ito ya. May-ada gihap ito ha Peter gihapon. So, sunod pa ito nga kuan. Oh, John 1:1. Oh, di ba, no? John 1:1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Oo. So, amo ito kuan, doctrine han mga apostle ni Christ Jesus. Who is Christ? Description ni Christ Jesus. So, an description ni Christ Jesus regarding ha iya nature is 100% human hiya, 100% God hiya. And then the gospel is, the main theme or the big idea han gospel is all about Christ Jesus. Okay? So, amo ito hiya. So, tapos na kita ha aton klase kay tungod it oras. Ano it oras na? Alas 9? Ha? Pwede na mahuman sunod na verse, sunod na la. Oo, so. Kasi nakakaintindi kita, nakakaintindi. Oo. Waray pa ito, therefore, ha? Kung mag-iwan kita. Wala na, therefore. Oo. Nag-iwan kita nga diri kita nakakaintindi, waray gamit. Oo, nga mag-iba-iba kita hin topic. Oo. Pero kay maaro na la kayo hin 30 minutes, okay la, 30 minutes na lang. Pwede pa nga mga 30 minutes. 30 minutes kay madali man la it verse 4 kay gusto ko Bisan baktason. Sige, madali la ini hiya. Kay was declared. Was declared. To be. Was declared to be sa the Son of God. Of God. And power. Power. Okay daw? Okay. Oh, verse 4 na ini. Verse 4. Oh, verse 4 la kita. Yana, yana ito, oh. Oh. So, ay, ini it aton main action word dinhi nga verse. Was declared. Was declared, di ba? Declared para may declared. Past tense. Action. Oh. So, actually, subject, son. An object ini niya. Oh, object. Oh. Tas amo ini state. Power. Okay. Amo ito, state. State. Oo. Object. Okay. Oh, kanay niya didi. Subject na didi. Subject. Subject. Tapos, amo ini niya, identification. An subject. Christ, our Lord. Oo. Our Lord, oo. I-identify ang Lord. Mati, oo. Kargado ko din tinta ito niya. Oo. Kan Sir Monching ini. Wala na ko itong drawing niya. Tagianan ko yan. Kaya ako sa mga, Diri, adi la timo. Diri, adi la kita. So, adin kuan, kadugtong niya, and so, bali, continuation niya. So, another word niya is also, and previous. Di ba nga, an iya previous is offspring hiya ni David. Kay nasiring nga, according to the flesh. According to the flesh. O, ginire-recognize ni Apostle Paul na may-ada hiya human nature. O, an iya essence. So, yana, and was declared to be the Son of God. So, ini hiya, divine, an iya pagiging divine, an iya divine nature na. Divine nature, yeah. Oo. So, maaram naman kita kun hin-o ini nga Son. Jesus na ito, di ba? Okay? Tapos, an manner, pag-recognize han iya pagiging divine, is amo ini in power according to the Spirit of holiness by His resurrection from the dead. So, amo ini an manner. Mag-resurrect, waray. Waray. Di, waray niya divine nature. Oo. So, in power, amo ini an source niya, according to the Spirit of holiness, by His resurrection. So, may-ada gin-resurrect ni Christ from the dead, usa na ito hi Lazarus. Di ba? Then nasiring hi Jesus Christ ha John chapter 2, verse 19 to 21, iya kaniya mga Jew nga, "Rub-a niyo an temple, and after 3 days, I will rebuild. I will raise it up." Pero an temple niya ginkukuan sa niya body. Nasa, "I will raise it up. I will." So, iya re-resurrect an iya, kuan niya. So, it iya pag-resurrect han iya, kuan, han iya kalugaringon from the dead is by His own power through the Holy Spirit. Same gihapon niya pagkadi ha kalibutan kan Mary. Di ba? Nakuan niyon, ginkuan ni Mary an Holy Spirit. So, amo ito iya nga kuan niya, an divine nature ni Christ, and then makikita naton na by His resurrection, makikita naton na an aton Ginoo is alive. Di ba? Oh, so an aton ini nga kuan nga bida han gospel, han source han gospel, buhi hiya. And amo ito hi Jesus Christ, Messiah, our Lord. Ini nga our Christians, hiya an Lord han mga Christians. Okay, hiya an aton, hiya an aton master. Kita an doulos. Kita an mga doulos, yes. Jesus. So, kita tanan, tanan nga mga Christian is under han Another, excuse me, ano, Oh, sige. Another term for Lord is Kyrios. Kyrios. Oh, Greek word. Oh, Greek master. Oh, master, tama. Iya, batan. Master. So, amo ini it aton agaron. We are the servant. Our king. Oo, king. Amo gihap ito iya, oh. King. King. King of kings. King of Jew. King of the Jew. King. So, karuyag sidngon, ini iya, an mga, ini nga our, di ba, Christian? So, tanan nga Christian is under authority ni Christ Jesus. Under hit iya kingdom. So, we are under His authority and His kingdom. And then aton Ginoo is alive. Alive it aton Ginoo. So, ini nga verses na aton kukuanon yana, introduction pa la niya, verse 3 to 4 pa la ini ni Apostle Paul. Pero mapapansin naton, introduction pa la niya letter ha mga Christian in Rome. Kay ini nga kasi an primary recipient hini nga letter, an Christians Rome. Ito nga time. Diri kita init, diri kita primary. Oh, pero kuan gihap ini kita ini, pero diri kita primary nga recipient hini. So yana, amo ini, nagsi-share niya an gospel kay mapasin niya mga verse 3 na siya concerning his son, verse 1, oh, called to be an apostle, set apart for the gospel of God, which he promised beforehand through his prophets in the Holy Scripture. So, hinay-hinay na hi Apostle Paul nagsi-share hin gospel. So, iya, igipapakita ni Apostle Paul an content han gospel. Di ba? Content han gospel didi regarding han verse 1 to 4 is ini nga gospel is origin from God. Okay? Kaduha, gin-promise na hiya. Old Testament. Tapos, ikatulo, na-fulfill in Christ, New Testament. Fulfill. Ano pa? Ano pa niyo kuan? Observation. Gospel is, Christ has a human nature. An nature ni Christ, essence, human and divine. Tapos, ikalima is resurrection. Di ba? Is alive. Ano pa? Di ba, it's fulfillment diri ito upod na resurrection. Fulfillment. Upod hiya it kuan, Number 3 mo, fulfillment. Oh, fulfillment. Oh, fulfillment hiya. Diri ba ito upod na resurrection? Oo, upod hiya. Ginkukuan ta la, kuan, content. Oh. Gospel ini hiya. Content han gospel. Jesus is alive. Based according ha verse 1 to 4. Oh, alive hi Jesus Christ, di ba? Alive. Kay may-ada man gud, kuan, resurrection. Oh, Jesus is alive. Diri, Jesus is Lord man na didto. So, pwede, pero it mga Gentile, kita na mga Pilipino, di man kita makaintindi nga ini nga Messiah, ini nga Christ, hi Jesus, tuli niya ni David. Kita na mga Gentile, waray kita ito pakialam, hin-o man ito nga David? Pero kon mga Israelites kita, dako ito nga kuan ha aton, dako ito nga importansya ba ito nga word nga Abraham. O, kay kabisado nira an Old Testament. Na kuan nira, natutdoan gud nira nga an Messiah matikang ha, kuan, ha offspring. Tribo ni David. Oh, bloodline ni David, tama. Ano pa kuan niyo na-observe? Content han gospel. Regarding ha verse 1 to 4. Aray na? Makikita naton, through hini nga verses, makikita na gihap naton an sovereignty ni God. Because God promised gospel in the Old Testament time, di ba? And then na-fulfill hiya. When God promised, gipapakita nga di, God can fulfill it. Yeah. Kay because si God may-ada niya ability to fulfill. Makita naton niya powerful an aton God and sovereign an aton God. So, usa ito nga reason kay ano naton magkakaada hin trust or faith han promises niya. Because God is powerful and sovereign. So, kung ano man ang promises ni God, kinahanglan naton mag 100% mag-trust na mafu-fulfill ito iya. Siring pa ni Sir Mario, pakuri, kay duha kamo nini. MP. MP, MC. Ah, Super M. Oh, Super M. Oh, oh. Code name, code name. Oh, siring pa ni Sir Super M na ha New Testament, may-ada mga promises. Di ba? Usa na ito nga eternal life. Oh, na makakaupod naton hiya. So, kinahanglan naton ito, mag-trust kita 100% it iya. Kay ano, kay na-prove na ni God, once He promised, He always fulfill. Di ba? Kuan na tiya, napatunayan na ito ni God, dida pa la ha Old Testament. Nagigets ba iya? Bisan hin-o man ito, waray makakaruba it promise ni God, bisan hin-o, bisan ka pa presidente, king, ano ka pa man ida, waray kakapas mag-stop or mag-cease han iya promise, han iya word. That's why an iya nasiring dida Bible verse, "His word endure forever." Di ba? So, it iya word, eternal talaga it iya. Amo it iya. Pero kun it promise, tikang hit tawo, di ba, kun kita nga mga tawo, may kasabihan, "Promises are made to be broken." Kay ano, waray kita ability. Diri naton kontrolado tanan. Oh, hi Jesus, pag nag-promise, waray ito. Fulfill ito kay under, tanan niya nga kuan. Basa na niya, from Alpha to Omega. Omega, oh. Beginning to end. Maaram na iya. Maaram na iya. Pag siya dito nga, Renier, ada ka ito dida, ada ka gud ito dida. Oo, amo na ito. Kay kung, kabiyaan. So, amo ito kuan, content it aton kuan, it aton gospel. Amo niya, may-ada ko la challenge sa iyo. Then kung diri mo makaya, Sir Sam, pwede ka magtawag hin partner. Kaya ito ni brother. Oo. Sus, may assignment lang. Oh, may assignment lang. Next week, di ba, may-ada kita kuan, magtirok la gihap kita. Yana nga maabot nga week, tikang buwas, one week it iya. At least may-ada ka ma-share hin gospel, bisan usa la. It pag-share hin gospel is all about Jesus. You talk to other person or people, like, pwede within your family, pwede liwat waray liwat imo family. So, sumatan mo iya, istoryahan mo iya about Jesus. And then, advantage sa aton mga Pilipino, it iba, maaram na about Jesus. Pero diri la hira maaram kun ano it gospel. So, pwede niya makuanan. So, amo ini it guide content, it imo pag-share it gospel nimo. Okay? Mapasok ito dida an faith gihapon. Paano naton masiring an faith? Our Lord. Di ba? Nakikita siya? So, pwede niyo basahon an Romans chapter 1, verses 1 to 4, para ma-observe nimo kun ano mga content pa dito, ano pa it kulang ngadi, content han gospel. So, ini nga content, amo ini magiging guide it imo pag-share han gospel. Okay, na hi God an author ini nga gospel, gin-promise na niya niya Old Testament, na-fulfill ini. Hi Christ is may-ada human nature ngan divine nature. Okay? Nag-resurrect hiya. So, karuyag sidngon, namatay hiya. Okay? So, you, maistorya ka gihap about it iya death. Ngan reason kay ano hiya namatay gihap. Okay, an iya death. Tas resurrection. Diri man karuyag sidngon, diri man karuyag sidngon, diri man pag-share hin gospel, kailangan an 100% nga content, aada dida it imo pag-share, diri. Pero kailangan, it imo pag-share is excellent ba hiya, makuan nimo. Bahala ka na kun ano it imo word nga i-deliver, paano mo i-deliver. Pwede mo gihapon huramon an gingagamit ni Sir Jerry nga ARBBC. Okay? Pwede mo iya gamiton. Actually, ARBBC, pasok ito nila tanan. Oh, pasok ito tanan nila. Oh, pwede niyo kung gusto niyo sugad ito nga guideline pag-share hin gospel. Okay? So, amo la ito tak challenge sa iyo, at least usa lang nga tawo an imo ma-share hin gospel. Okay, and then may-ada kita surprise activity next week. Waray kaya surprise. Sukla. Ay, ito yan, last week namon. Adi ngay-an naton notes yana, kuan naton, lesson yana. Okay. Tapos na an 3 to 4. Oh, amo niya. Amo ini it aton kuan, pasensya la niyo it penmanship. Tas adi na didi mga conclusion, mga kuan dida, tas amo ini it guide gihap an pagkuan. Kon may-ada kamo pakiana, an akon la gin copy is kuan la, ginpa-xerox, tulo la. So, pagpa-xerox na la an iba. Problema, ini kinatang dida, ini babasa. Oh. Oh. Pa-xerox na la kamo. Di ngani next week, mapa-xerox ako. Ihatag ko na la iyo next week. Okay? Last part naton, last portion. Mag-share kamo niyo reflection. Reflection. Ano niyo reflection ini nga aton discussion yana nga gab-i? Ikaw, Sir Marimar? Marimar. Sure ka? Sure nga Marimar? Sige. Ano niyo, may-ada ka kuan? Reflection? Sir Sam, ikaw? Sir Jerry. Sir Renier, may-ada ka? Reflection. Sir Mario. Oh, may-ada kamo reflection yana. Lumakat man hi Sir Ma'am Chick. O reflection tayo. Reflection through the resurrection. Na an iya pagkabanhaw. In, naupod kita ha iya pagkabanhaw. Tungod han aton pagtuo. Naupod kita. Ano nimo, pwede mo pa iya ikuan, i-expound? Okay, nasiring nila, if you are in Christ, if Christ dies, you die also with Christ. When Christ resurrects, you are also resurrected. So, new creation ka na? New creation. Okay. The old has gone, the new has come. Mensahe. Thank you. By Jesus is alive, also alive. Faith in Christ. Sino pa may gusto mag-share reflection? Okay. Sir. So it was written, it shall be done. Okay, it was written. It was written in the Old Testament. Testament, and it was done in the New Testament. It was fulfilled. May-ada pa? Reflection? Ikaw, Sir Jerry. Ano? Ano? Ikaw, Sir Sam, may-ada ka? Brother, mapalayon la daw ako, brother. Madali la. Adi, pa-xerox la ngadto, colored. Matulo ka copy. Yana, ikuan na, yana, kay hatag ko yana. Kay adi, kay sayang kasi. Jesus is the Son of God. Tama, oh. Son of God. Yeah. Big deal na ini ha kuan, ha Jew. Di ba? Labi na ha Iglesia ni Cristo. Oo. Di ba? Diri God hi Jesus. Diri, diri. Oo, oo. An mga Jew, diri ra na-accept. Labi na it Muslim, Iglesia. 1% la, 1% ha Israel, ato niya, Jesus is the Messiah. Oo, it's God. Oo, tama. May-ada pa iba? Pila kamo kaawod? Interaction din. Si God the Son, God the Son, God the Spirit. Holy Trinity. Oh, Holy Trinity. Pero nagkakita, Jesus is the Son of God. So, may-ada, Father. My father. Oo, father, oo. My son. Usa la ba siya? Usa la. Oo. And one God and three persons. The Father, the Son, the Holy Spirit. Oo. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Ayaw pagpapalipat kay the Father. Oo. Kuan kasi, an karuyag sidngon hito. Kasi Jesus is an anak siya sa God. Oo. So, pwede, usa nga tao, usa nga. Oo. Oo. Pero usa la sila. Usa la. Oo, kuan niya, explain ko ha imo kadali la Trinity ngan pwede ka magpakaana la kuan. It karuyag sidngon, God is one in three person. Karuyag sidngon ini three person, ini nga three person, nagsi-share hira, may-ada hira common in nature ngan essence, papreho it ira nature ngan essence. So, ano it ira essence ngan nature? Divine nature. Papreho. Oo, papreho it ira. So, yana, diri karuyag sidngon na an Father, mas dako an porsyento an iya pagiging God kaysa an Son ngan Holy Spirit. Okay? Diri liwat karuyag sidngon an Holy, kasi may-ada kasi mga doctrine, for example, refresh la ini ha imo, sir, ha. Modalism. Nakabati na kamo hiton modalism na doctrine? Nag-exist na ini mga second century na mga Christian hito nga time na teaching nga modalism. Na hi God, nag-change hiya hin mode. Oh, baga Father naman hiya, baga Son naman, Holy Spirit. So, an gintututdo han modalism is, hi God is one and but in one person. Nag-change la hiya hin mode. So, baga hiya oneness. Nagtuturo transform. Yeah, oo. So, baga oneness, di ba? Nakabati na kamo oneness? Oo, oneness, di ba? Na God is one, kay nasiring ha Bible, God is one. Tinuod it iya. Pero dida definition han, thank you, sir. Kadi na. Pero an definition na one, oh, John 10:30. Oh. So, amo ini, an definition hito nga one is diri literal han aton definition nga one. Kasi nasiring dida ha Bible nga, "A man shall leave his parents and to be unite with his wife, and they become one flesh." Literal ba nagin one flesh an husband ngan wife? No. No, di ba, sa unity. Another word han one. So, yana, makikita naton, I mean, kuan niya, an kuan niya, is not literal nga one nga aton pagka-understand nga one. Biblically is, kuan niya, unity, perfect unity ba? Amo it kuan ha Bible. So, amo it an modalism, na-change hin mode hiya. Kuan niya, one person la, nagigin Father naman, nagigin Son, so, the Holy Spirit. Like an teaching han Iglesia ni Cristo, may-ada gihap ini usa nga kuan nga teaching na hit God, usa la it God, the Father. Hi Christ is human la, an Holy Spirit, force la hiya from the Father. Force. So, yana, may-ada Bible verses, gintakol na naton na hi Christ is God, divine. Tapos, an Holy Spirit, diri hiya force. Kay ano, may-ada kasi dida Bible verse nga may emotion an Holy Spirit, nga nagyayakan an Holy Spirit. So, diri hiya force. Kay to, it force, diri, waray man emotion, ngan it force, diri man nakakagyakan. Nakikita siya? Messenger. It force? Ito, Holy Spirit. Oo, messenger hiya. So, nakakagyakan hiya. Makita niya Book of Acts. Actually, dida gihapon ha Hebrews chapter 3, verse 7 to 8. Gin-quote didto hiya pan Holy Spirit. Okay? Di ba, kuan ni Peter, "You did not lie to me, but you lie to the Holy Spirit." He is another advocate. Advocate, oo. Tama, oh. Diri hiya mga advocate, kun diri hiya person. Kun force la hiya. Oh, so, amo ito hiya. Ha, kuan liwat ha, ano to, an Jehovah Witnesses. Natuod hira nga hi Christ God. Pero an ira pagkakilala kan Christ is demi-God. An iya pagiging God is created by God the Father. Oh, diri, oh, di, Oo. Kuan la niya. Kumbaga, diri parehas an ira essence ngan nature an ira divine. Nagigets niyo? So, amo ito it ira tutdo. Ngan an Holy Spirit, diri God ha ira. So, ganito iya. Pero ha Bible, may-ada ha Bible nga waray word nga Trinity, pero may-ada ha Bible na-exist hin component or content han Trinity. Han baptism ni Jesus, dida ha Mateo, di ba, ginbaptize siya, may nagyakan ha langit, nasiring ha langit nga, "This is my beloved Son." So, hin-o man hiya an Father? Tas an Holy Spirit naglusad ha iya. Usa ito nga scenario na damo ito Bible verses nga may-ada content han Trinity. Oo. So, amo ito, it aton kuan, it aton statement of faith, nabilib kita nga may God is one, but in three person. So, yana may-ada kita na nababati nga mga illustration han Trinity. Maraot ini nga diri perfect nga illustration han Trinity, ito nga kape nga 3-in-1. Nga, kay ano? Kasi may-ada, an kape kasi nga 3-in-1, may-ada coffee, may creamer, may sugar. So, diri hiya perfect nga illustration kay ano, iba-iba an essence, iba-iba an nature. Di ba? So, magsiring ka hin three pieces of coffee beans, ito, okay na hiya. So, diri pwede i-parallel example an 3-in-1. Oo. Oo. Trinity. Trinity. Oo. Kay para sini, kita nga tulo, hi Sir Sam, hi Sir Marimar, hi ako. Usa la kami. Same being, man. Diri ka rin sidngon na hi Sir Sam, mas dako it iya porsyento ka pagkatawo kontra. So, ngaran sugad dinhi tak itsura, pareho la it amon percentage it human nature namon. Amo gihapon ito iya. So, ha Bible kasi, nagtutdo ha aton ha Bible is, God exists in the beginning pa, waray pa langit, waray pa creation, three person na. Okay? Pero sa Bible, nakabasa ako. May-ada didto verse nga diri ako Sige, iyakan la, sir. Father is greater than me. Okay, oh. Oh, may-ada kita makabasa na greater than me regarding na ito han position or offices, relationship. Ginreveal ha aton na an Trinity ini nga three person, may-ada hira relationship, kind of relationship, family. My father was giving them to me is greater than all. John 29 ito ya. 10:29. Them out of my hand. 10:29. Oo. So, diri karik sidngon nga greater hiya, diri ito dida gin-iistorya, an idea ito dida, diri gin-idea, topic dida is an ira essence or nature. But regarding an relationship, an ira function, individual, ira offices. So, ganito iya. For example, makasiring ako nga greater ini hi Sir Super M kontra akon. Di ba, kay engineer hiya, contractor. Oo, pero pares la kami tawo. Iba la namon position. Oo. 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 Oo, an Father an nagplan, nag-determine, hi Christ an nag-execute han plan. Oo. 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 Pero pareho kami, God. Oo. Father hiya, Son ako. Adi Holy Spirit. Masiring it iba nga kuan, kun God hi Jesus, kay ano man nagpe-pray? Ano ba't prayer? Di ba, communication? Ano't maraot mag-istorya? Istorya man la iya. Pareho ra, God. Oh, pareho ra. Pero the more kita general. Oo. Pero may function nga pwede ha imo ako magdamo. Oo. Pero pareho kita general, oo. General. Pareho sa kuan, it aton government, may-ada legislative, may executive, may-ada judiciary. Di ba, siring nga, papreho la it ira? Parehas. Oo, paprehas la ito. Waray, kuan it ira. Iba-iba la nira function. Oo, oo. Same gihapon, ano, an Father, equal ira an essence nga nature. Oo. Pero as one na sila. Oo. Oo. One government. Oo. Amo ito pag kuan ito, Trinity. Oo. Mas madali maintindihan. Kaya dapat Trinity. Ang pinaka-discover nila, kay Holy. Holy. Holy, oo. May-ada kuan, may adjective. Ay. Sige, most holy. Dugangan pa, diri pa holy. Most holy. May-ada pa man. Nagiging scholar din. Di la ba ya, 3 years, theologian na kamo. Every believer is a theologian. Amo na, di ba? Oo. You cannot be a believer if you are not a theologian. Tama, oo, tama. Every believer is a theologian. We must know who God is. Amen, oo. Sige. So, waray na additional reflection, waray na. Sige. Ano yung assignment, ha? Share ka man gospel. Usa ka kuan. Let's pray anay. Ano nga kuan? Para liwat tayo. Karawod man na. Mauli ka. Unfair man ini, Paul. Hira man lang gintagaan. Unfair man ini. Ba, kapoy, kaka-stress ito pag kuan ito. Sige, closing prayer kita. So, invite ko hi Sir Mario mag-closing prayer. Super M, Super M ngay-an. Oo. Sige, closing prayer. Loving Father, thank you for this evening. Thank you for the clarification about the gospel and about the resurrection. Salamat, Lord, and Brother Paul, nga may pagtutdo sa amon. And we pray, Lord, tagan mo kami wisdom, knowledge para namon maintindihan an imong mensahe. Yes, tagan mo kami kalinaw, amon kasingkasing, amon hunahuna, and talwas na kami. In Jesus' name we pray. Amen, amen. Glory to God. Thank you, thank you. See you next week.